Uksega. Tegin ukse taga juba. Aitäh. Ja, keegi on ukse taga juba. Tere hommikust! Tere hommikust! No tere hommikust! Aitäh! Aitäh! Nii, siin oli ka mingi näel. Tere hommikust! Palun! Või minna! Palun! Aitäh! Kas siin te arvate, et üles see pandi riidesse ka või? Jah. Jagu meid. Ukse on võib-olla tegida. Ta näeb, kui mul toit hakkab otsa saama. Ja kuidas te seni olete rahul oma söögiga? Teenindusega. Aga mahl hakkab otsa saama. Andeks. Ma lähen toon. Võtan veel viis. Aitäh. Ja et enam nii ei juhtuks. Ja nüüd tuleb piirata oma mahla toonimist. Nii, aga toit on külluslik. Jaa, ei valik on täitsa hea. Et ka need mitte lihasööjad saad muidugi süüa. Saie saad teha kõik. Põhimõtteliselt oleks võinud ka selle 30 naela näo peale ainult söögiest maksta. Saime tuua veel peale kauba. Kas see on, mis vorst see on sul? Vegan või noh, see sotsiaalne lihas. Vegetarian. Ilm on siis selline. The eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun. Thank you.
this is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames. Ma nüüd praegu teen videot. Lambad passi peale. Kõige peale. Mida? Lambad autos. Ma olen ees sellele. Sellest lambad peale. Minust? Ma peale on nüüd lambad. See on nagu nõudlikum rada, et see on kõige keerulisem kui mingi muud rada. Ei, me ei ole mingid nõrgad vennad. Siis saab kindlasti nagu otsem, aga raskemini. Tere! Ja teine mai, suvi on nii ilus. Suvi on täies hoos. Matkasellid seiklevad. Vaata, ma jäin kinni. Aha, sain lahti. Scopri un po', stai dormendo attaccata a me e sorridi, però non so ora dove sei. Tu vicina e così distante, il cuore ti batte, ma per chi batte non ne so niente, chissà. Sa olete väsinud ka? Ei ole. Hästi puhand tunne on. Jaa, värske. Ma oleks just 3 tundi mäkke kõndinud. Pula nüüd ikka all järv ujuma minna. Jaa. Okei, seda me vaatame.
järgmine ideograaf on siis ujumisest. Nii. Teate, puhanud? Motiveeritud. Motiveeritud. Meil on seal helikopter, kes on puhanud. Meile ka annad sõrik. Meil on valedega siia mäkke meelitud. Ei ole sõrikudest haisugi. Siin on mis märg. Mul ei ole emotsioon. Ja esimene lange. Yeah, good fun. It has been lots of fun. Hello, people. We should have brought our flag here. This is the best place to put it. And nice weather even. Oh, blue skies. Yeah. Iga tahaks longsu vett. Jaa, vett ikka saab. Kohe, ikka. Ah, oh, they look so small, with like little ants. The climb wasn't so bad. I remembered that it was long way. Longer, yeah. Going down when it's like these rocks is just as hard as going up. Yeah, actually I thought so, that going down is going to be harder. You have to think double for every foot, you know? Yeah. But once we get down this road, it doesn't seem to have a road as a connection, we just need to walk there on. Kas me saame läbi siit? Just a random way. There's no proper path down here, yes, then but then we hit that path there. Yeah, look from there. But what if, because this way is not much more to go up, no? Let's go that path here, then across that small lake or the water, and then other people are there already. It goes round. Yeah. It goes round. Oh, I got the message. E invece no, forse ho paura di capire con chi stai. Tu sei nel sogno da chi vai. That's not a picture. Just hi. We are alive. Okay. And it's the 2nd of May. Le 6 dell'alba ormai. E il tuo cuscino è scivolato giù. Muovi i piedi cercando. Ja kui sa ongi see ostav, jah? Jah. Sa oled ikka nii
positiivne ütleks. Kuule, aga vaata, kui me sõidame, mis sa tahad, et me sõidame kuskil asustatud alale, või? Mida sa võtad kaubamaja või? See on sõrik kohtu või? Tesco. Jaa, jaa, mingi hull suur hypermarket. Mere, kas sa võtad Coca-Cola täna või? No, kui pererahval pakkuda. Mart, siit on kitse viima. Lamba viima, et mis see ees? Lamba viima. Tundub, et see tuleb sama oma meist täminat. Kui lima tuled, et sa tuled, ei saagi aru, mis igas. Mis meil peagi olema? Nii ilus maja. Vaata, kui see on kallised oma. Nii käivad ilus. Ta on nagu minu jaoks võõras. Moodi ei ole. Siin teaks Tescost. Siin ei ole ilmselt kuulik ka Tescost. Tesco, what? Tesco? Tesco, what? Kus Tesco? Kus Tesco? Ma tulis järve. See on ikka mingi suurem koht, see kaardi peal kõike näha patel. No näha on, et see viib ikka aga suur. Suur ja vaatame otsa. 15 minuut aega ka veel äkki. Telefoni putka ja BMW. See võib täitsa väike lootus olla. Siin inimesed saad endale BMW ostes, sul ei ole oma palka, kui meil raha kuhu suurutud. Kus nad raha saavad? Ma arvan, see oli bugi omaniku BMW-st, ainult ventlesin plekki kogu. Et sa siin mõtled, et see kuma nädal peaks siis linnab minu palju? Arv väike küla, jah? Arv, et jah. No nüüd hakkab ju ülevaikada. Sa ei vaatagi mappina, aga nii vaatad, mis vaba oli, otsid ära toas. Mingi selle ootsid talent, selle võib koht ära. Seal on narid ikkagi, seal peab propandi kinsa käinud. Kuidas meie siis? Vaata, seal on koer peal. Koer, ammas on lamma. Siin ei imeltas ka, kui lammas on ketti pandud ja käevad nagu mõtlevad, et on koer. Mõni nutikam lammas saab ametikõrgelt. Koera. Aga siin pole koera, võtsa ju. Lambad saavad ära. Eelmine ära sureb. Lambad saavad jää ära. Siis panid sinna üles endale. Võid siin googleda. Googleda, mille on teil peab välja. Jah. Aga see näitab, et ma juba kolme mõttes kohata. Kui siin nurga taga need lins on väga üllatunud. Üks maja on juba. Hakkab looma juba. Aga seda kohta, kus me sõiks, ikka veel ei paista. Kokavuule märke ma ka ei näe. See maja äkki. Aga on neil rõva ja see villi on. Sellest ei saa ju. Ei pestakse ja pekstakse ja pestakse ja... Lamba pestakse. Ja Helle peksad lamba pehmeks. Mis see mu
emotsioonid valdavad siin ? Väike ärevus on sees . on jah ? sest sa pole nii suurega sõitnud . jah , see on kõige suurem minu senises purjetamise karjääris . nii , hetkel on kapten siis Anna-Liisa , näete . tüür on tema käes . me oleme laisad matrused . ja puri on päris suur . väga kõrge . palju ta on , 2 meetrit ? ja mis , siis kui Siim juba ütles , et kaamerat ei ole vist mõtet kaasa võtta , siis me saime aru , et okei , see ei saa hästi lõppeda . aga lõppes hästi . Siim , ma olen täie sirguses . nii , lähme siis kõik . mina olengi räppel . ärevustad jah ? ära ei kannata võtta nii . ei taha teada , mis sealt tuli palju . nii , näete , meie paati pannakse kokku praegu . ma arvan , et see on juba teine , ei ole või ? ei . mõtle , rahvas vaatab , kuidas me tegime , muudkui rinde tulime ja ära jälle . ei vaidle vastu . ise ta tahtis tulla . jah . ma kõige rohkem kahtlustan seda , et ta pärast tuleb raha teeks tagasi . ei tea , Siim on niisugune hea südamlik , ma ei usu . ta isegi ühe korra julgeb küsida , siis ignoreerime teist korda meelde . teist korda , ega ta meelde ikka ei tule . no Eesti saab aru , et kui ei ole võimalust maksta , siis ei maksa . ega ta su peal tükkib ka olla . siis varsti sõidame oma uue autoga talle hoovi . meil ei olnud võimalik seda maksta  ja mootorrattaga ja siis kutsume ta soolaleivale uue korteri remonti tähistama . see on kõik tänu sellele , et Siim selle reisi meile välja tegi . 20 naeratust maksis talle snaarimine see . võiks ikka nende üle , keda autos parasjagu ei ole . ei . ei , me mõtlesime siin omakeskis arutasime , et jube hea , et sa maksad kõige eest . meil ei ole selle vastu midagi . see täiega ummik on siin ja . ei tea , kuhu trükitakse . kolmandas . nii armas . kõik tahavad Londonisse minna , siis tuleb pärast ka siis . tuleb ise .